Hajar itu. Kalau masih begini masih normal maju. Ya, siamat. Nanti ditambah itu pada saat sudah turun sebenarnya. Sana. Oh. Ada tikungannya ini guys. Ya. Proses masuk tikungan upah. Oke, continue terus panjang ya. Oke. Panjangnya terus. Panjang yang naik ini kasih mepet ke kiri juga ya, kasih mepet kiri. Dari kemarin 2 malam yang lalu tidak. Tambah dulu panjang. Kali kasih 11. 7, Delta Garia 1. Ya sambil belok aja, sambil belok. Kenapa belakang? Panjang ditanjungi, tambah dulu, nyisir kiri naik. Mana ya? Satu. Tambah aja nanti. Boleh. Mana aja nih, dia terlempar kita juga lempar. Ya, mana itu? Ya. Jadi dia nyisir di kiri. Oke, langsung sisi kiri ya panjang. Sekali makasih Pak panjang, kanannya. Langsung kami tengah-tengah aja. Ya, pengkangnya kosong. Ya, ke kiri ya, tahan terus. Sambil bawa ke kiri kita ayam, tapi bawa kiri sini. Biar haluannya tertahan. Nyaman aja. Malah dia 7 kilo kan, Dik? Jor, wanya aja pada belakang kan, Dik? Nah, mulai naik. Nyaman kan, Dik? Bisa salahnya kan, Dik? Iya. Ini sudah naik skornya, sudah mulai bagus ya. Jadi Jawa sebagian tengah. Ini dua bagus juga nih tujuan nih. Nanti
Oke, oke. Tuh. Sorry, tuh. Yang motong ada pernah ada di tadi jorasnya rumah orang mana mama jalan ada di. Kita kan nanti. Para nama tenggur lari. Ditinggalkan masih naik apa penurunan gede? Berat, naik terus gede. Sampai di belakangnya 20 itu. Berapa gede? 38 katanya. Putar terus Pak Boy. Sejumlah kiri-kiri. Ojo 83 kiri-kiri. Oke, tongkang nyaman. Sudah saya masuk tikungan. Aman ya guys. Di sini tikungan berbahaya nih, tikungan Yupa. Nah. Tikungannya tajam. Oh, kira-kira. Motor pandai jangan, Pak. Kiri. Tambah putaran misal. Lambung karton Aldi di depan Anda. Panggil misal. Jangan dikasih lambung, barangkali jangan kasih lambung ganti. Misal tambah putaran. Lambung karton di depan Anda. Motor pandu, katanya. Dan 9 makasih kiri-kirinya.